Hello guys, welcome back to my new video. Tini khe hor ni video songtha, mami khe tini khe atiso ni thing yo girja tong mi, tuition tra song thei, brang ni nouhta brang abo no udbodon khe nai, tini khe brang nouhta bai se nai. Khe abo ni baoh ye sal wo khe bo sla lai phrung ya, jam jani office thanng wo kma thanng wo khe, nouhphang bagra yo pho ADC ni secretary bai je phai tong khe ba, ta hor wo se khe pap sromo hing ye hor wo tini khe, brang ni nouhkhong prarthana khe thanng nai. Nai tini bo video nang khong khe aro se. Tini sini no soba, ta khe tre dol ro naising tong mi. Babu do, tisa. Bo khe atoi houhgra tha. Ta nouhta bai se bo khe number khe. Hello. Bye, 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 chala. Bye. Ba, aga bai se jo film se bai chala cha cha ya. Thik khe re cha le. Tho tho ati kon. Thik khe re tong ra ni brang. Bo khe nouhkhong bak lai ma. O ba ta cha pura. Cha di koi. Ta lang phung mai hai ni. Tho tho babu. Ba. Oi, nouhma nung bo, phihma rao da rao di phih tha no. Ba. Ma ta sna le bo ba. Brandi sna le. Phih tha no. Bo khe se haron pat. Ba, adi le betala chang thang de. Ba, jang khe jubok party ai na lakma, broi sikla nai de. Broi sikla bai kla sikla nai de. Ai no le, spono text thimi yo.